Bra! Niezłym zjebem jesteś, muszę to powiedzieć. Wielki prawilniaczek, który sra pod siebie. Osiągnąłeś mistrzostwo, mistrzostwo wciskasz kit dziewczynom i słuchaczom, z kurwą tak cisnę dziś. To zabawne, twoja dziewczyna to moja była, lecz z takim zjebaniem to zaraz będzie twoja była. Weź suko milcz, jak ty się odzywasz do damy. Nie każda jest puszczaska, nie wszystkie mówią dupy damy. Przy holu zjebany mówisz, że jesteś raperem, bo w spaniu twoich traków zjebałem niezłą bekę zjebie. Naucz się, czym jest real talk, dzieciaku, bo nikt nie lubi tutaj łaków. Nawciskałeś M-Kid, że jesteś raperem. Musiałeś nagrać ten shit, by udowodnić to zjebie. Ja nagrałem tyle tracków, że już jestem legendą. To się ciesz, bo legenda robi ci rozpierdol. Bra. Po, po, po. Ej, posłuchajcie, oto historia taka. WWG znowu rozpierdala łaka, łaka. Dzieciaku, widzę, że się ładnie bawisz. Jak mówisz do mnie, to już lepiej zamilcz. Ej, posłuchajcie, oto historia taka. WWG znowu rozpierdala łaka, łaka. Dzieciaku, widzę, że się ładnie bawisz. Jak mówisz do mnie, to już lepiej zamilcz. Niezła akcja z tobą, dzieciaku. WWG lubi tępić takich łaków. Pewnie zastanawiasz się, czemu tytuł CPM. Chce prawdziwej miłości, to twoje konto, co nie? Piszesz do dziesiątek dziewczyn z różnych kont. Wielki Casanova, wypierdalaj stąd. Zaczepiasz przypadkowe dziewczyny w internecie. Musisz być niezłym zjebem. Musisz być nieźle zdesperowany, jak tak czyspieracko szukasz damy. A tak wracając do MVC, to możesz o niej jedynie śnić. Ja ją widziałem na żywo w spodniach, sukience i nago. Ty jej nigdy nie zobaczysz, jebana pało. Ostatnia zwrotka będzie poświęcona jej, więc śmieciu lepiej mordę sklej. Ej, posłuchajcie, oto historia taka. WWG znowu rozpierdala łaka, łaka. Dzieciaku, widzę, że się ładnie bawisz. Jak mówisz do mnie, to już lepiej zamilcz. Ej, posłuchajcie, oto historia taka. WWG znowu rozpierdala łaka, łaka. Dzieciaku, widzę, że się ładnie bawisz. Jak mówisz do mnie, to już lepiej zamilcz. Skąd się wziąłeś? Chuj wi, jak znalazłeś MVC? Nie wie nikt. A może zacznę od początku? Może pierw byś się jej spytał, zanim ustawisz status związku? Naprawdę musisz niezłym zjebem być. Nawet nie wiedziała, że zaczęła z tobą być. W końcu dała ci szansę, byś się wykazał, choć mówiłem jej, że dużo zaryzykowała. Gościu, nawet nie znasz laski, a już z niej chcesz zrywać majtki? Może cię nauczę, jak się traktuje damy, leszczu. Ja dopiero po pół roku zacząłem z nią temat seksu. Po roku to w końcu zrobiliśmy, a ty już teraz chcesz się dobrać do jej pizdy. I tu na traku obiecuję tobie zjebie. Rusz tylko MVC, to cię zajebie. Suko!